C'était le monde du jour éternel, c'était le monde de la nuit éternelle. C'était le royaume du soleil, c'était le royaume de la lune. C'était la cité de la lumière, c'était la cité de l'obscurité. L'atmosphère y était chaude et étouffante, l'atmosphère y était fraîche et humide. Le ciel écarlate éblouissait de clarté les bâtiments. Le ciel d'encre assombrissait les allées de la ville. Au firmament, l'astre céleste rayonnait, immobile et immuable au zénith. L'astre céleste traversait périodiquement le ciel et revêtait 1000 visages. De nombreux palais étaient érigés à la gloire de l'astre dans la ville. Les bâtiments y étaient droits et anguleux, d'une impeccable géométrie, leur toiture pyramidale. Les bâtiments y étaient arrondis, leur toiture coiffée de grands dômes lisses et incurvés. Les larges temples se dressaient fièrement au cœur du royaume, aux façades ornées de surfaces d'or, aux façades ornées de surfaces d'argent. Au royaume d'au-delà des nuages, les paysages pouvaient prendre des formes bien différentes. Surplombant les terres fertiles et glyciennes, la grande cité gardienne du portail, tous les peuples nomades errant dans les déserts infinis de l'Endocosme, se trouvait un autre monde qui veillait à l'équilibre des astres. Le royaume des peuples du ciel se divisait en deux. Les deux cités, contraires, étaient construites sur les deux faces d'un astre ayant la forme d'un large disque orbitant autour du cœur de l'Endocosme. L'une d'entre elles exposée continuellement à la lumière du soleil et l'autre plongée dans la nuit perpétuelle. Tandis que le peuple de la face diurne célébrait la face rayonnante du dieu Hélios, celui de la face nocturne admirait la sagesse de la déesse Séléna. Ainsi se construisit dans cette dualité la société céleste. Et bien que ces deux peuples ne se côtoyaient qu'en de rares occasions, adoptant chacun des modes de vie très différents, chacun contribuait à la richesse de la dynamique céleste de façon complémentaire. Chaque cité était le miroir de l'autre. Entre position et complétude, elle maintenait un équilibre dans la danse des astres. L'association de leurs forces permettait le maintien de l'harmonie des astres dans le ciel de l'Endocosme, rythmant le cycle des journées et des saisons.